geldi? Bana bir kurye sipariş. Tekel mi? Efendim? Tekel mi? Bana bir kurye. Tamam, tekelden mi geliyor? Yo. Ne geliyor? Kargo gibi bir şey. Kime gelmiştin? İsim yok. Otoparktan mı? Yani otoparkta X2'ye in sağa dön. Tabelaları takip et en sondan bir önce. Tamam abi. Parlıyorsun bu arada. He? Parlıyorsun, çok yakışıklısın. Eyvallah sen de. İyi akşamlar.